Tá Scéal Greannmhar agam. Dí a chuomh chairde is mis Matthew agus tá mé imime chonaí i Toronto, Canada. Fáilte go dtí Trasna na dTonnta an Triú lá. An seachtain seo tá mé ag labhairt faoi an cadairh idir Gaeilge agus Sínis. Déanam ag staidir ar aon. Inis, tá scéal agam. Bhí mé ag múna mar céile Gaeilge, rugadh agus tógadh sé in Beijing an tinn. Se bearla an dTonnta atá aige. Mar sin, dúirt mé. Okay, I will say, Cé chuí a bhfuil tú, and then you're going to answer, Tá mé go maith, okay? Cart galore, mar sin sé an Albert in Sínis. Tá mé ige, mama. Tá mé ige, mama. Ach, nuair deir tú go tapa é, tá mé go maith. Tá mé go maith. Sé níl maithar aige. Oh, tá sé Greannmhar. An bhfuil Scéal Greannmhar a gcuimh. Feici mé sibh amárach, slán.